Kalau ngomong pakai perhitungan ngapanya? Kalau manggil anak biar sopan sedikit, ada tamu. Masa manggil anak awo? Mas saya anak Tarsan apa? Lu tuh emang anak Tarsan. Kalau bukan anak Tarsan, nyak manggil lu nyamperin dong. Kan saya lagi ngomong sama tamunya. Lagi ngomong juga sengomong-ngomongnya lu kalau gue ya panggil nyamperin. Lu lagi ngapain? Doraemon, hah? Lu si Tompel ngapain? Udahnya. Nggak pakai AAU, AAU, lu sekarang cabut. Enggak, Tante. Bukan gitu, Tante. Maksudnya kita ini kesini. Lu kalau ngomong sembarangan ya, Tante. Tante, emang lu kata gue Tante Girang? Gue tahu lu datang ke sini nih mau ngajakin anak gue main togel lagi kan? Enggak. Wah, enak aja kagak. Kita diajakin. Enak aja. Lo jadi berisikan lu punya gua. Ya udah sekarang gue minta lu pergi deh. Lu pergi deh, gue nggak mau deh anak gue lu ajak kagak bener. Cepetan. Iya. Aduh, kan ayah udah ngomong. Coba ngomongnya pelan sedikit, dia kan kagak budeknya. Nah, bener. Bener. Ya udah lu kenapa duduk lagi aja? Iya, udah cepetan. Lu pergi, gua kagak demen banget ada tonggoran lu. Gua keserimpet. Udah. Beliin. Assalamualaikum. Nggak pakai permisi dah, waalaikumsalam. Dengerin. Mali. Apa sih nya emang apa sih nya marah-marah aja nya, gua heran. Astagfirullahalazim Mali. Nya kan lagi masak, lu beliin nya mecin ngapa dah? Bentak-bentak gua kaget gua. Bukan aja merentah nyuruh beli apa ke situ beli mecin. Saya kan anak muda. Pantes kau kedengeran perawan. Ngapain Bang Mali beli mecin? Lah lu ya Allah. Ini lagi lu ngapain lu pakai ngacak-ngacak begini? Udah kayak orang pinter aja lu. Lu sekolah aja lu matematik jeblok pakai ngitung-ngitung ginian lu. Jangan menghinanya. Entah kalau kena, nah di situnya baru bingung kan. Nya mau naik. Nah, ini saya terang-terangan ngomong nih. Kalau saya kena, nya terang-terangan ke pasar supaya jangan naik angkot, jangan naik bus macet, naik bebek. Bebek? Oh, baru tawa. Maksud lu bebek motor? Mahal itu mah. Habis? Bebek yang di sawah, wek wek wek. Nah, lu emang itu bebek segede kebo apa yang nyak bisa naikin? Udah deh sekarang lu beliin nyak mecin, nyak lagi masak, ntar angus tuh. Si Omas ngapain sih nyak? Lagi nyuci. Lah dia aja suruh kan dia perempuan. Apaan sih lagi cakep banget sih sebut-sebut saya kan saya lagi mau jemur nih. Apaan lagi? Itu dia ini abang lu disuruh beli mecin kagak mau, suruh lu juga. Lah beli nggak bang? Orang lagi pada repot juga. Tuan mana sih lu sama gua? Ini bukan perkara tua, perkara mecin. Iya, masak emak nih. Cucian berapa sih harganya? Lah siapa yang jual cucian? Nggak ada yang jual sini. Nih kalau emang nggak mau percaya tuh, tuh cuci sendiri, tuh cuci sendiri, jemur sendiri, tuh nggak follow rasain situ. Bau ini omas, lu tuh, tuh lu cuci lu sendiri lu situ. Kata gua mau bau ini mas. Lah emang bau. Udah deh sekarang lu jangan banyak omong, lu beliin emak mecin cepetan deh, emak lagi masak no angus no. Aduh, susah amat diaturannya, udahnya susah ya. Lah siapa yang susah? Enak aja, mau Nih. sikat giginya sekalian. Nih, adikku sayang, tolong kau cuci. Apaan? Pakaian kakakmu. Apabila ini sudah dicuci, jemur tempat yang panas, ya kan, masuk ke dalam, sunut kompor, seduhin abang kopi, titik. Tidak ada jawaban. Abang lu tuh, lu lihat tuh gitu. Waduh, pakai pengen kopi kayak orang hidup aja. Male. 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 Lu gimana sih? Lu tuh mau nagih utang, bukan mau ngajak main layangan. Yang galak dong, mata lu melotot. Melotot dong, melotot. Panggil yang kenceng. Katanya suruh manggil. Iya, manggilnya yang kenceng. Male. Ya ampun. Heh, bukan begitu. Gua contohin ya, mata lu melotot nih. Male! Male! Kok lu ngumpet sih? Katanya lu centeng jagoan sini lu. Kenceng bener. Ya harus kenceng, namanya juga orang lagi utang. Kalau nggak dia kagak takut sama kita. Matanya melotot. Melotot dong lo. Yang kenceng. Male! Lebih kenceng lagi. Male! Lebih kenceng lagi. Male! Ayo kecil. Kenapa? Kecil pirit. Cengkramannya rame-rame. Lah, ganteng amat. Iya. Oh, nyari itu ya, anak saya pacarnya Omas ya. Omas, Omas, pacar lu nih Mas dateng ya. Lu langsung basa-basi ya, kagak usah pakai bae-baean segala. Ayo ngomong. Ngomong. Malinya ada. Bukan begitu. Bagaimana sih lu? Mali ada. Kurang kenceng. Malinya ada. Mali ada, jangan dong, jangan dong. Kita takut sampai gituan. Ngomong-ngomong duduk dulu, ngomong-ngomong. Pok sini. Ngomong-ngomong. Udah lu diem sana. Kenapa ya Allah, tolong. Duduk. Gak Ya usah Allah. tolong-tolong. Iya kenapa kita, emang kenapa ini, ada apa? Oh, kami datang ke sini mau nagih utang. Hah? Mau nagih utang sama si Mali. Ayo ngomong dong lu. Aye mau nagih utang. Lu gimana sih? Ngomongnya pelan mulu. Kita mau nagih utang sama si Nagih utang, Mali. Pok. Ada apa sih berisik banget Si sih? Mali punya utang. Ya ampun. Utangnya berapa utangnya? Utangnya 500.000. Dia bilang mau bayar 1 bulan. Belum lagi bunganya 25% setiap minggu. Udah kali berapa itu? Berarti kan lebih daripada 500.000. Sampai sekarang mau dibayar juga. Lu jangan begitu aja. dong lu. Iya. Ya Allah tolong duduk dulu ibu, duduk dulu. Utangnya 500.000, bunganya 25%. Bayar dari mana? Aduh bagaimana nih kalau misalnya kita bayar orang aja nih. Hanya begitu. Jadi bininya boleh? Boleh. Buat aye ini. Iya. Boleh, Pok. Gua bayar lu buat nagih utang. Uangnya dibayar pakai uang. Lu tagih dong kalau perlu gorok dia tuh. Iya. Darah dibayar darah. Terus? Duit dibayar duit. Lu jangan bisik-bisik, tagihnya yang kenceng lu. Darah dibayar darah. Dibayar darah, duit dibayar duit. Iya, Iya. Denger gue. Udah. Oh. Maafin aye. Maafin aye. Maafin segala, lu salah, lu mesti dia yang minta maaf sama kita. Orang kita yang nagih utang. Lu gimana sih di sini lu? Lah, saya nggak tahu mula-mulanya, Pok. Gua bilangin, abang lu tuh kurang ajar tau nggak? Dasar cenguk mali, tuh gigi aja digedein. Dia utang gua 500.000, belum bunganya. Sekarang gua minta ganti. Sekarang gua minta surat rumah ini mana? Mau gua ambil suratnya. Lah, boro-boro surat aja, orang saya mah cuma kontrak doang ya. Iya, kontrak. Dah. Kagak punya surat rumah. Gimana sih si Mali dasar penipu? Udah. Sekarang lu cari. Iya. Gini aja jalan tengahnya ya. Biar aye cari di dalam, boleh ya? Boleh, boleh. Minta Boleh, izin. Bang, boleh, Bang. Saya mah nggak ngumpetin, maling nggak Iya. ngumpetin. Iya. Biar aye cari. Iya. Lu, yang galak dong lu. Biar gua cari ngomong begitu. Iya, biar gua cari. Iya, Kalau jangan. perlu gua ajak-ajak ini rumah. Jangan. Iya. Iya. Tunggu. Gua bilangin lu ya. Sekarang lu masuk. Apa lagi sih lu? Lu makanya makan sambal jangan banyak-banyak. Lah itu kebon cabe. Lu makan semua cabenya. Yaudah susah. Ada kamar mandinya. Lah, anjing kamar mandi suruh nyari maling. Spirit. Udah cepat. Awas ya, terasi saya hilang. Pok, sini. Sini lu berdua sini. Lu tahu nggak siapa pimpinan Kapak Merah? Ya Allah, pimpinan Kapak Merah. Ganteng apa enggak? Ya punya. Tua-tua lu nggak tahu diri, pimpinannya tuh gue. Gue. Gue pimpinan Kapak Merah, lu tahu. Jangan sampai macam-macam. Kalau gua marah nih, mata gua melotot, kuping gua lebar, keluar asap, oh, mata gua merah, tangan gua mencakar. Ah, lo. Nah, Nenek-nenek mabuk. gimana sih, Pok? Sekarang gimana caranya nih? Pokoknya gua nggak mau tahu ya. Apa? Nih, ini kursi, hah, mau gua bawa pulang. Lah, Gerah gua di sini. Mali, Mali. Oi, Mali. Yang punya rumah nih, yang Lah, punya ini rumah yang punya nih. rumah ini. Iya, Mali. Woi. Pok, Yang Pok, punya Pok. rumah nih. Heeh. Gua nggak nyari elu, gua nyari Mali. Malingnya nggak ada. Heeh, pergi. Di mana? Pergi. Pergi. Gua nyari Mali, Oh, ya. Lu jangan ikut campur, gua punya urusan sama Mali. Tahu? Kagak ada di dalam, kagak ada. Duduk dulu, Pak, duduk dulu, Pok. Duduk gimana sih lo? Lu ngumpetin Mali? Ya, kagak. Aduh, ya Allah. Enggak. Mali di mana? Gua punya urusan sama dia. Sabar, Po, sabar. Maafin. Emang ada apaan sih, Po? Emang Mali punya salah apa sih, Po? Belah sini. Ah, Po. Emang Mali punya salah apa, Po? Sini, Ah, sini. Po. Po. Bawa, bawa. Mana, mana? Udah! Lu gilek lagi lo. Mali udah 6 bulan kagak ke rumah gue. Kenapa? Dia bawa cincin nenek gue. Ya Allah. Katanya mau digade. Sampai sekarang kagak balik ke rumah gue. Mana Mali? Ya ampun, bagaimana ceritanya itu cincin nenek bisa digadein? Hah? Lah nenek gue dirayu. Dirayu. Ya Allah, tolong balik bangetan lu. Lah, mana dirayu juga? Nah jangankan nenek gua, Po. Apa sih, Po? Gua juga dirayu sama dia. Terus apaan aja yang dibawa sama Mali? Iya dia bilang sih katanya gua emang bukan yang pertama ya. Iya. Tapi yang terakhir katanya. Aduh. Ini dia. Ini dia. Ketemu. Itu ada Mali tuh. Tadi kita pergi. Nih gua temuin, gua tangkep nih. Dia baru mau masuk ke belakang, ini ke belakang rumah. Nih, kena Ji, nih. gua demen Oh, nih. Mali dah. Kalau lu kayak begini lu pintar nih, Ji. Heh, Mali, lu inget kagak lu punya utang sama gua 500.000? Mana sekarang lu balikin kemana-mana gua cari lu ngumpet aja. Begitu caranya kagak tanggung jawab, dasar lu ya. Li, lu mau ngeliat besok matahari terbit kagak? Ya kalau nggak mendung, Bayar utang-utang lo. kalau nggak mendung sih gue lihat. Sabar gimana? Kasian. Kesian apanya? Lu kagak kesian sama gue? Coba lu yang hadapin deh. Lu yang hadapin, ayo. Keluarin dong lo. Coba pikirin saya orang susah. Utang ditagih gimana perasaan abang? Itu belum berasa sih, Le. Mendingan lu balikin deh duitnya. Centeng lo kayak begini. Aji, gimana sih lu? Kasian. Lu jangan kesian sama dia, gua gimana? Marah dong, marah. Keluarin si Mane, lu keluarin jurus silat lu. Lu ngapain pakai nangis? Lu doang kagak tahu diri lu. Nangisan dia sama gua. Udah, Le. Ayo, bayar. Dia tolongnya. Tolongnya petot. Tolongnya petot. Li, sekarang kagak usah pakai air mata buaya segala. Gua kagak sedih. Pokoknya utangnya bayar. Bayar juga sama gua. Begini, segala satu persoalan pun nggak bisa diselesaikan dengan emosi. Kita selesaikan secara musyawarah bagaimana cara jalan keluarnya. Saksi ini, misalnya ada jalan keluarnya. Misalnya nih ya, seumpama jalan keluarnya kemarin ini, setelah itu nunggu lari. Sudah. Sekarang ini saya udah nggak mau lagi tinggal di sini dan ini bukan keluarga besar saya, hanya istri saya yang saya siang. Jadi lu mau tinggal di mana, Mali? Mau tinggal di mana? Jangan pegang, ih, jijik dah. Sayang, Mali mau tinggal di mana? banyak AC-nya, TV-nya 6.000 in. Bang Mali nggak boleh begitu, jelek-jelek begini kan orang tua Bang Mali. Saya Iya. juga begini kan adek Bang Mali, nggak boleh begitu mentang-mentang ketemu perempuan yang cakep begini terus lupa. Jelas, kalau ngeliat ini kelihatannya bening, tapi ngeliat ini butek dua-duanya. Aduh Mali jangan begitu. Jadi lu mau tinggal di real estate? Iya, Nya ame adek lu ikut ya. ngapain ngeribetin? Ikut gua. Gua kutuk lu. Kutuk apa kutuk? Nggak boleh Gua begitu, kutuk Bang lu. Mali sama orang tua. Jangan sembarangan. Dari dulu, dari kecil kan dirawatin sama orang tua. Sekarang pas udah kaya lupa sama orang tua. Doraka ntar Bang Mali. Ah, nggak ada kamusnya segala doraka, digedol biar nggak kerasa. Gua kutuk lu jadi batu. Mana? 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 Batu. Saya nggak bisa ya. Ini kan beli batu. Ini tukang pangkalan. Ya ampun Mali. Gua kutuk.